Idup di guminé dadi né madan jelema, ja ngaran jelé ngaran melah, jelé melah mula sing nyidang malasang. Jeléné buka cara jani. Ngelah né madan buku, madué né madan lontar. Kan lepetan awaké. Ibi pala banyak bilang lontar-lontar itu. Né, Bu. Ngubuh sampi sing nyak buang, ngubuh lipi nyotot dogén. Ngelah, Bu, cok kecer dogén madané. Asané ia pengambilan né. Awaké harus banyak-banyak berubah. Bén mani buin kéné awaké, bén puan masih buin kéné awaké. Né ba awaké perlu nawang né madan unduk, unduké jani, unduké imaluan, apa buin lakar teka. Ih. Beli. Beli. Cok apa sih, Nyai, Cok? Apa, Nyai? Saya orang kija-kija tuh orang ya, yang paling yang ngalih beli. Ini kobet nih. Kenapa sih, Nyai? Beli. Apa? Mana yang beli? Kelak lah bajunya, nah, cari baju di lemari, beli aja nih yang baju. Eh, Nyai nah, sangkala amun seduk basang Nyai ini, nasi ama, gawak ya ama. Kéngkénang sing menék berat badan Nyai ini, cok kidik lemu ya ama. Eh, beli. Adi jang mual dogén. Eh, kéngkénang awaké sing mual tuh ija kabel lontar awaké ini, Nyai. Lontar. Oh, lontar raos ya. Itu pembeli saya orang tadinya raos. Eh, sing lontar raos. Eh, lontar tuh nak buku né madan lontar, loh. Lontar tuh sak maka buku, loh. Makejang kadasarin ban buku, makejang kadasarin ban sastra. Tebu misi buku kuat. Tiing misi buku masih kuat, apalagi raga, oh, dadi né madan manusia, manu ngaran Sang Hyang Agama, sengaran sesana, sesana né raga idup di gumi ini kadasarin antuk sastra agama tuh, loh. Ah, wayah gati tuturné, apa sih lontarné, apa sih lontarné? Nyai, lontar kehidupan, Nyai. Ini madan lontar Swarga Rohana Parwa, ya. Lontar Swarga Rohana Parwa. Swarga Rohana Parwa, artinya perjalanan menuju surga dan neraka ini ada nanti. Nyai. Swarga. Ke swarga ada dini né nak mengisahkan, Bu. Imaluan dugas Sang Dharma Wangsa utawi Yudhistira. Oh, ngemban para Pandawané nuju né madan swarga. Wih, ke swarga. Ke swarga né, Nyai, dong. Begitu lantas besik saka besik rapuh para Pandawané tuh. Nah, nah, ya, segini sing tuh beli apa kan emang kopi beli? Kopi tadi. Sang Manubrata, kemudian isap sari, kada rupaning para widyadara, swara sasetan, kasaosaning kembang, budak karasmi, ramya saksat ikang samaya. Rum-rum wangining padma, biber Sang Manubrata, ing udyana ngisap sari, kada rupaning para widyadara, swara sasetan, kasaosakalaning kembang, budak karasmi, ramya saksat ikang samaya. Rum-rum wangining padma, biber Sang Manubrata, ing udyana ngisap sari, kada rupaning para widyadara, swara sasetan, kasaosakalaning kembang, budak karasmi, ramya saksat ikang samaya. Mangkin sampun ring swarga. Sampun titiang wénten ring genah sané pinih suci. Telangen titiang ningeh genah sané suci nirmala. Telangen titiang manyingak sekar tunjung. Sekar tunjung sané gelangan titiang. Sakewangi-wangi cenana sayuwakti becik nglangunin pisan. Mugi sida mangguhang karahayuan. Kualatan mangguh Pandawa. Dados tan kapangguhan titiang para Pandawa. Pandawa muang. Kéto masih yadi Drupadi. Dija ja mirip Pandawa lan Adi Drupadi dumadak sida pangguhang titiang. Kawéntenané mangkin sampun titiang ring swarga loka. Toya kadi kasiratin tirta sanjiwani manah. Sakéwala wénten sané mawinan titiang sungsut ring. Iya yadi Bima, Arjuna, Nakula, Sahadéwa. Lan Adi Drupadi nénten sida kapangguhang titiang riki. Bayu rumang manah bimbang bingung paling. paling mangumbara. Sang Darma raris mamargi ngetut margi Sang Pandawa. Kéto, Beli. Oh. Kéto, nyén cicek. Longgah dituturé, Beli. Yé, nyén anu nyatuang kéto, nah. Beli. Kéngkén? Busanan. Oh. I Yudistira, Beli. Kan ka suargan, Beli, oh. Oh, ka suargan ya, Nyai. Sing tepukina adé-adéné, Beli. Sing tepuka para Pandawané ditu. Oh, kan harusné. Oh. I Pandawa tuh simbol darman kan. Bener, cara omongnya ini simbol dharma. Jelema baik-baik kan itu. Saja jelema baik-baik, dén. Yang ada di suargan, adi Korawa ada di suargan, pelih beli macerita. To, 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 awaké orang pelih macerita. Harusné, be, i Pandawa tuh di suargan, i Korawa tuh di neraka. Eh, nak sing awaké anu pelih, nyai anu keliru. Oh, adi yang. Eh, idup di guminé loh, semelah-melah jelemané nak taén masih ngaé jelék. Sejelék-jelék jelemané nak taén masih ngaé lo melah. Raga sing lepas tekén rua bhinéda lo. Jelé kelawan melah, melah kelawan luung, liang kelawan sebet mula sing ngidang malasang. Cara jani, beli wan melah nyatuang, iluh wan luung madingang. Nyak pada melah luung, melah luung. Eh, adi melah luung, melah luung. Sing, sing itu maksud awak ini. Ini beli di belakang. Ih, Nyai, sing senong lek, Nyai. Men, Nyai, kal nawang pin lanjutan satuané kéngkén. Kan pin lanjutané, Beli. Kéné satuané lo, kéné lanjutané lo. Dong mangkin lo. Sang Darma Wangsa utawi Yudistira nak kaliu nih, Nyai. Adané ka neraka. Oh, ulian sing ada di suarga, Nyai. Aduh. Eh, Atma. Nawegang tiang jero. Nawegang jero. Sapasira jeroné? Dados tiang uning. Né awaké madan Sang Suratma. Awaké né lakar mragatang manusa-manusa dini di guminé wayahné. Nyai, nyén adan nyainé? Adan tiang Ni Luh Camplung, Jero. Ni Luh Camplung. Nyai, nyén adan nyainé? Adan tiang I Ketut Balik, Jero. I Ketut Balik adan nyainé. Nyai Luh Camplung, pidan dugas di marcapada, kénkén geginan nyainé? Geginan tiangé wantah madaya corah, Jero. Langgané lan loba. Pokokné jeg makejang tiang bakat belog-belog. Umah tiangé di Gitgit. Oh, jeg makejang kena sorkot to, Jero. Dumané, makejang ba tiang nyuang. Makané tiang bangga, krana umah tiangé kena sorkot. Ah, men Sang Suratma dini ngelah sorkot apa sing? Dini sing ada sorkot, titi ugal-agil mara ada. Nah, nika pun sorkot, Jero. Maan peduman jeroné. Nyai, kebalik. Kénkén pidan geginan nyainé di marcapada? Geginan tiangé wantah memaksa-maksa anak lén pang bakat kasugihané, Jero. Kéto geginan tiangé di marcapada, Jero. Memaksa-maksa? Oh, Jero. Adi nyemak gaén memaksa-maksa, Nyai? Mih, Jero sing nawang apa? Kéné ba, Jero. Jaman jani serba makejang pipis. Masuk pipis, ngalih gaé masih pipis. Kayangan ca di terminal mesuang pipis. Kéto, Jero. Nyai, Nyai, adi terminal, Nyai, ngenceh sing ngelah sepiting, Nyai, jumah? Aduh, jeroné. Kéné, Jero. Tiang ngalih WC di terminal. Ditu misi daftar varian hargané. Maju 3.000, ngenceh 2.000. Tiang makejang mesu isan basangé, Jero. Mayah tiang aji 5 ribuan. Kéné anget tiang, Jero. Ya, Gék, 100 buin 2.000. Tiang buin 2.000, ngenceh tiang kejuang, Jero. Buin 2.000 ngenceh nyai kejuangan. Oh, cocok, pasti pait tengah hidup nyainé. Nyai Luh Camplung. Nyai madaya corah hidup nyainé. Nyai lakar hukum gelah ditu, nyai lakar masiksa ditu nyai di batuné. Lakar kecepit batu tunas nyainé, matan nyai lakar ketotol kedis. Nyai Ketut Balik. Nyai sing nyak rugi, buin kuilan nyai numitis dadi jelema, nyai lakar sengsara hidup nyainé, makelo nyai hidup nami sengsara. Hei, para cekar balu, cemak atmané dena. Tiang jero. Tiang jero. Tiang jero. Jero. Tulungin tiang jero. Jero. Jero, pulang. Nawegang titiang Sang Suratma. Cai, nyén adan cainé? Adan tiangé I Wayan Kaplug. I Wayan Kaplug adan cainé? Nggih, Jero. Adi tawang-tawang ati mémén bapan cainé adan, adi Wayan Kaplug adan cainé? Sing kéto, Jero. Jani pakai. Ipidan, dugas i mémé jak i bapak magarapan. Pidan kondén nganggo lampu listrik, Jero. Nu nganggo sémé sentir. Pokoknya gelap-gelapan di kamaran berduaan, Jero. Bapak tiangé di posisi. Mémé tiangé ngalih ancang-ancang. Loh, loh, dijanan né, loh. Saut mémé tiangé. Dinian, Beli. Bapak tiangé sing tepukin apa? Ya ke kanan lakuna makaplug, ya ke kiri lakuna makaplug. Padahal patinggal ngantiang oset makaprit dan ngagulang bapak tiangé, Jero. Oh, sakal Wayan Kaplug adan cainé, nggih. Men cai, cai. Oh. Adi gedé kedabler kéné. Kék. Cén basang, cén tangkah né. Adi bisa gedé kedabler kéné, kéké unduké. Kéné, Jero, ipidan tiang sai gati nulungin mémén tiangé jumah. Ada jaja sikat sampai bersih. Ada nasi sikat sampai bersih. Ada lu depin, bang méméné nyampatang. Cai, Wayan Kaplug, pidan dugas di marcapada kénkén geginan cainé? Kénkén parisolah cainé dadi manusia? Dugas tiangé boya ja nyemak gaé boya-boya, Jero. Geginan tiangé wantah dados provokator, demen gati tiang aduang anak, pang ati anaké tuyut. Disubané anaké tuyut, lega pun tiang, Jero. Provokator, men cai. Pidan kénkén geginan cainé? Tiang dugasé di mercapada, tiang demen gati ngalih anak luh jegég lan sané sampun madué kurenan, alias tiang demen mamitra jero, yéning jero kayun durus sambil jero. Demen mamitra cai. Nggih, jero. Wah, kuda cai ngelah mitra cai, ping kuda cai mamitra? Tiang ngamolihang anak luh jegég lan sané sampun madué kurenan, kurang lebih tiang sampun 75 lan kurenan tiangé sané sah tuah Asia, jero. Kurenan sah Asia? Nggih. Mitrané 75? Nggih. Nyén ajak cai mamitra, adi kanggoanga cai? Ten jojo jero, tuah kurenan belin tiangé. Kurenan belin cainé ngajak mamitra? Inggih. Yén cara di film-filmé cainé Ipar Adalah Maut adané cainé. Cai Wayan Kapluk. Cai dados provokator. Cai ditu lakar hukum gelah. Pagantung cai ditu di punyan kepuhé, lakar masiksa cai di punyan kepuhé. Cai buin. Cai demen mamitra. Cai lakar hukum gelah ditu, cai majalan cai ditu gelah lagi. Hei, para cekir bala. Nyemak atmané dedenan. Jero, jero. Aduh. Aduh. Jero, jero. Aduh. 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 Tulung! Jero, tulung tiang. Aing tak mau. Kumaha teh damang? Meran dia meran. Saat ini. Eh, nyén adan cainé, nyén adan cainé? Eh, jero, tulung tiang, jero. Eh, jero, tulung. Adi kéné likat pajalan tiang, jero. Uli jumah tiang menék mobil, di Gitgit tiang menék gunung, dini tiang menék panggung. Wén jep apa wén penék tiang, jero. Tulung. Nyén adan cainé, nyén adan cainé? Nawegang jero Sang Suratma. Tiang mawasta I Nyoman. Sakéwala ring mercapada tiang polih julukan jero. Tiang madué julukan Jero Balian Alit. Nyoman, julukan Jero Balian Alit. Nggih, jero. Pidan dugas di mercapada, kénkén geginan cainé? Tiang di mercapada paling demen ngubadin anak sakit, jero. Asal ada anak sakit, tiang pun sané nanganin. Ngubadin? Sakéwala tiang ten magelar dokter. Tiang magelar Profesor Balian Zaman Now. Tugas tiangé ngubadin. Uli penyakitné asam lambung sampai ke dewan-dewan tiang ngubadin, jero. Ngubadin? Nggih, sakéwala pang jero uning. Tiang ngubadin sing sekadar ngubadin, jero. Sing sekadar ngubadin? Nggih, tiang narip harga, jero. Nyaka ya penyakitné cerik, setengah cerik, cerik gati, gedé gati. Tiang matarget mulai dari 3 juta rupiah sampai 5 juta rupiah, jero. Yén alih luung gegaén cainé nyeger-nyegerang anak sakit. Luung. Sakéwala anaké ba sakit, cai buin siksa cai. Yén kéto pada solah cainé pidan. Yén buin pidan kayang cai nu mitis, buin cai dadi manusia, cai lakar sengsara idup cainé, lakar sing ada matetulung cai idup. Hei, para cekir bala, nyemak atmané dedenan. Tulung! Ah! Tulung! Ampun! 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 Ah! Nawegang Ratu. Wah, atmané paling adat kena ati uli Buléléng yo. Dén, Dén, bakat ba nekepin lontar awakin, Dén. Dén, Dén. Nyén, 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 nyén. Nyén adan cainé, Pak? Nyén adan cainé, nyén, nyén? Titiang Sang Darma Wangsa, Ratu. Sang Darma Wangsa? Inggih, Ratu. Yén alih dini Sang Darma Wangsa anak luung, harus solah. Sing patut mai majalan ngéngkén mai, ngéngkén mai? Titiang mriki jagi ngruruh nyaman-nyaman titiang Pandawa, Ratu. Ngruruh Pandawa. Inggih, Ratu. I Pandawa. Inggih, Ratu. I Pandawa to I Bima. I Bima ditu mahukum di batu masepak. Majepit batu I Bima, kenapi krana majepit batu? I Bima sombong. Sai mamunyi kasar. I Bima tuturé tegeh-tegeh. To makrana I Bima majepit batu. Masiksa I Bima. To buin nyaman déwané I Arjuna. Kok Arjuna ditu masiksa di kayu curiga. Don kayu curigané marupa keris, katusuk-tusuk I Arjuna. Oh, napi makrana kéto? Napi ya? I Arjuna demen mamitra. Sombong ulian I Arjuna dueg manah, sombong I Arjuna, sombong. To buin, I Nakula. Ditu Nakula di kawah weci, di kawah weci liu gati ditu sakancan beberekan, sakancan tai ditu. Napi makrana Nakula di kawah weci? Nakula patuh sombong. Sombong ulian Nakula bagus. Sombong Nakula ulian Nakula bisa ngobat-obatan, sombong. Oh. To buin I Sahadéwa. I Sahadéwa ditu di titi ugal gili. I Sahadéwa sombong, masih patuh, sombong. Krana I Sahadéwa merasa bagus. To buin besik I Drupadi. I Drupadi ditu matepuk di titi gonggang. Masiksa di titi gonggang. Apa makrana kéto? Napi ya, Ratu? I Drupadi sing taén nepatin janji. Demen ngaé janji, sakéwala sing tepatin. Jani, apa tetujon déwané? Aratu, Aratu Hyang. Yéning sampun punika, karman nyaman-nyaman titiang pamekas yadé, Adi Drupadi. Titiang misadia lakar ngetut nyaman-nyaman titiang, Aratu. Lakar ngetut nyaman-nyaman déwané. Inggih, Aratu. Yén jani déwa lakar ngetut nyaman-nyaman déwané kemu ka kawah Candra Dimuka. Déwa satmaka lakar nyupet nyaman-nyaman déwané drika. Jadi sekenang kena, hé. Jalan kemu ka kawah Candra Dimuka. Inggih, Aratu. Suksma, Aratu. Tulung, Beli. Beli, tulungin tiang. Beli. Adi, Adi Drupadi. Tiang di titi ugal gili, Beli. Adi, Adi Arjuna. Adi Nakula, Sahadéwa, Adi. Adi Bima. Oh. Adi, Adi Pandawa. Adi Bima. Arjuna, Nakula, Sahadéwa. Adi, Adi. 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 Adi Pandawa. Adi, Pandawa I Déwa. Kéto masih Drupadi. Ané jani jantos beli, beli lakar bareng kemu matlempung ka kawahé. Sawiréh dugas idup di mercapada. Beli lakar masatia, jelé tepukin I Déwa, pang jelé masih tepukin beli. Om Awighnamastu Namo Siddham Saksana. Adi. Adi. Bangun, Déwa. Né mula sangkaning pasuécan Ida Betara Batara. Sida né mangkin nemunang ané madan rahayu. Adi Bima, Adi Arjuna, Nakula Sahadéwa, kéto masih Adi Déwi Drupadi. Limané mapasang Ndang suryané tanpa arti, yéning di bulan tan masaput rem-rem. Yéh tusing tis yéning apiné tan mapusuk sanes. Puputé wantah pangawit. Panelasé tuah nyruading uli suargané nyekala. Oh, to kéto, Nyai. Perjuangané Sang Darma Wangsa. Kéto, Beli, oh. Ngetut pamargin para Pandawané ka neraka loka, Nyai. Ditu jog berubah makejang. Uling jelé dadi melah, uling melah dadi luung, uling luung dadi luungan, buin. Wih, berubah ya, Beli, oh. Berubah, uling neraka loka dadi swarga loka, Nyai. Oh, ulian éngkén, ulian Sang Darma Wangsa ngekukuh ia ngembakang darmané to, loh. Pang Nyai nawang pada. Apa, Ben, Beli? Ané ngateh Sang Darma Wangsa nak kuluk, Nyai. Wih, ih, jelék, ti kuluk ngateh, Beli. Méong ngateh malu, kan lucu, Beli. Nyai jog soléh-soléh ngitungang lucu di kedituané. Kuluk to satmaka asu, loh. Asuba karma lan suba karma. Pidan yén Nyai mati, awaké mati, sing ja mas, sing ja pupur, né ngatuin Nyai di gumi kedituan, loh. Nak karma nyainé né ngaba, jelé melah karma nyainé né ngaba. Makané, beh, Nyai yén dot nawang kéngkén kehidupan itu kéngkén, oh. Ngulat lontar sané kabaos Swarga Rohana Parwa. Rum-rum wangining padma. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, punika iwau kapiarsayang panglila cita sesolahan saking Komunitas Lemah Tulis Bali. Sané mangkin pacang kalanturang antuk sesi foto sinarengan, tunas titiang majeng ring pragina, mangdané mawali malih ka panggung. Malih apisan tunas titiang majeng ring pragina sami, mangdané ka panggung. Taler tunas titiang majeng ring manggala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali utawi sané ngangganin tim kurator Bulan Bahasa Bali, manggala miwah angga Komunitas Lemah Tulis Bali, mangdané kaajeng pacang nglanturang antuk sesi foto sinarengan. Inggih Ida Dané sareng sami, punika iwau panglila cita saking Komunitas Lemah Tulis Bali, Institut Agama Hindu Negeri Mpu Kuturan. Inggih Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, risampuné puput sesi foto sinarengan iwau, wastu puput sampun panglila cita rahinané mangkin. Matur suksma antuk pangrauh Ida Dané sareng sami, nénten lali titiang nunas geng rena pangampura menawi wénten kirang langkung antuk titiang ngénterang acarané puniki. Maka wasananing atur, titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Makejang astungkara iraga pada liang. Mai bareng mabasa Bali, mai bareng magending Bali. Da elah iraga mabasa Bali, eda engsap tekén basa Bali. Basa Bali, ciri nak Bali. Basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Hey! Yo, yo, Tekén basa Bali, basa Bali, ciri nak Bali, basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ngajak makejang, lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo ramé-ramé, milutin ja bulan basa Bali. Yo, yo, ayo.